Horas. Selamat hari Minggu rogate ma dihita salutna. Huria ni tuhatta na hinhana hoholongani. Dina laut tapuka parmingguatta sadarion. Jumolo mahita martangyang nahohom di bagasan rohatabe. Martangyang mahita. Amen. Tapuji ma tuhatta marende mahita sian buku ende nomor 135 ayat na parjolo dot paduahon. Jesus
Marhite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marsoara olop-olop mahamu pabuahon, patubegeon hatai. Pasar hamumai, ro di ujung tanoon, dok hamuma. Nunga di palua Jahoba na poso na si Jakob. Marolop-olop tu debata maho ale sandok tanoon. Endeon hamuma hamuliaon ni guarna. Marmulia ma bahen hamu puji-pujian na. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan. Holan alani asini roham sambindo, umbaen na tarbaen hami, marpungu di jolom. Marsadani roha martangiang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu. Lehonon mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan, pasaut ma bagam-bagami. Tangion ma pangidoan nami. Lehon mana tahu hangoluan nami. Lehon ma dihami saleleng di hasianganon par minotoan di hasitonganmi. Dohot di hangoluan saleleng-leleng na. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tangion hamuma patik ni debata di minggu sadarion. Imasian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonan guarni debata. Iang gosot ture dalana. Aihona uhumna dosogot akan na marsinaeng di guarna. Lapatana ondo. Ikon di habiari rohata, debata jala ikon holong ni rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, madang marujar-ujaran naroa, manang mangaci hartitem hite guarni debata. Ai di natar sosak dohot di tangiang, dohot di puji-pujian do si dohonan guarni debata. Atong rap manggi dogogo mahita tu hadopan ni debata lau mangulahon patik nii.
Sian urung ali dosaki, roh Tuhan, Tuhan luhur dimudari, Jesus aurun Jesus aurun Siang ilmu kunaramuni, roh Tuhan, kawina ias marahaki, Jesus aurun Siang also putus sonambi, siang undang tutur damemi, siang arsa tutur holomi, Jesus aurun Tatau tima dosata tu adaupani debata, tapaunduk rohatta, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodod debata pargogo na soto dosan. Si topa na sana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Naro dohami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ula marhami marhite sian pangalau sion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai. Nang siang pakatiawan nami nasorture. Rodi di pangaluyon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Natama si tutu doho na huhum hami alani dosa nami i. Alai natar sosol bagi hami do nuaing alani i. Asi marohan di hami ale debatan nami. Pardenggan basa jara para si roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhut na. Jala suruh maton di parbadia tu rohan nami be. Asa tarbahe nami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat kami tu hangoluan na sora sudah. Na pinar bagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonon doha tani Tuhan Yehova, nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam. Jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka hajatonmu. Au tutu, au sendiri manalesai akka pangalausim alani hadiriotku. Jaladang be hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debata na dikijang. Amen.
Tabegema turpuk epistel di ari minggu rogate sadarion. Ima na di enet sian kita panurirang Yeremia bindu tolu mamuka siat ayat parjolo sahatu ayat sia tajahama marsikat soring. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Yeremia padua halion. Dinatar hurung dope ibana dibilut hurungani ninado. Songonon do hatani Jahoba napasitokon baga-baga nai. Jahoba na menjadi hotsa lau pasuton. Jahoba do kuarna. Jojo maho tu au asa uhalusi o. Asa hupabotohon tuho hatta akan nabolon dohot na sokal akan na sobinotomi. Songonon do hatani Jahoba debatani Israel taringot tu aka bagas ni hutaon dohot taringot tu aka bagas ni aka raja sian Juda akan naung ni lohaon bahen partano batuan dopak aka salosak dohot dopak aka podang. Adong pejolma masuk tu bagasan lau marmusu dopak halak kasdim. Asa gohanna akai dohot bangke ni jolma akan nang hubunu di bagasan murukku dohot di bagasan rimasku. Ala nang hupadao boiku sian hutaon. Binaeni saluhut hajahaton nasida. Ida ma au sandiri paheheon tu nasida hahisaron dohot hamalumon jala pamalumoku nasida jala au papatarhon tu nasida hadameon dohot habonaron mardapot-dapot. Jalaau managihon mulak akan natar buangi sian Juda dohot akan natar buangi sian Israel. Jalaau pahot ton nasida suang songon di mulana. Jala au mangurasi nasida sian salahut hajahaton nasidai namar dosai nasida dopak au jala marmamati rohaku di saluhut hajahaton nasidai namar dosai nasida dopak au jala naniose nasidai au. Jala ikon gabe barita silas ni rohaho. Jala ikon gabe barita silas ni rohaku hutai. Bayan puji-pujian dot bahan hamuliaon maradopon salehut bangsa parbigu di tanaon. Akana umbege salutna denggan hubayani tu nasida. Jadi tarsonggot jala aka hitir nasida. Mida salutna denggan dohot mida salutu taon na hubayani tu nasida. Ima saatna martua doaka tumangihon hatani debata jalan na upeopsa. Amin.
jonjong itu. Tahat tindakon maha porsiautai, songonahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion. Ramma hita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na satu dosan, na tumapa langit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, imana tinibuhon si Maria, nang gabe-gabean sian tondi parbedia, andorang sohabubuan, ido tuhatta na tumau na bernit, di pengahuman ni silatus, nama tetar pajal do ibade di haut pinar silang, na tuat tu banua toru dong itanom, na mulak na mulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun di bata Jehoba, aman naik pargogo na soto dosani, di sima ibadah paima mulak sogot tu tanon, manghumi halak na mangulu dot ma pate, au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan ala Kristen akan na badia, doho dihasasani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging na halak mau mate, doho dihangulan na sora sudah. Amin. Oras, selamat hari Minggu mat tuhita sudah damang dainang na di gerejaon dot sudah nama dohoti sian live streaming YouTube. Gujahon mat tikting na masa di huriatta di bagasan mingguan. Na parjolo, guarni minggu, iya guarni minggu sadarion, ima minggu rogate na marlapatan martangyang. Nah dibuat sian Jeremia 20 sia ayat 12. Nah paduahon, ret punguan lansia. Punguan lansia ni huriatta, patupuan ret di hari Selasa Rabu tanggal 24 saat tanggal 25 Mei 2022. Maringanan di Kinasih Resort Saringin Sukabumi. Tabuan ma ditangyakta asa degan mardalan acara ret ni punguan lansia ni huriattai. Nah patuluhon, pesta parningotan di Hananaik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis tanggal 26 Mei 2022, marpungu dohita di gerejaon ima laho mamestahon pesta parningotan di Hananaik ni Tuhan Yesus. Jala di patupa huriatta 2 hari permingguan, ima pukul 7.30 wib bahasa Batak, dohot pukul 10.30 wib mar bahasa Indonesia. Acara nunga di parade huriatta. Na paupaton, matsohot sian ulaon anggota parhalado parartaon. Hobar tu hasil sermoni parhalado na di hari Rabu tanggal 10 Mei 2022, amang situa Alexander Palti Halomuan Lumban Toroan SHMH, nunga matsohot sian ulaon nasida songan anggota parhalado parartaon. Alani karejoan nasida di luar kota. Na palimahon padidion nabadia hobar tu pangidoan ni sahalak ruas ni huriatas sadarion Minggu tanggal 22 Mei 2022 di parmingguan napaduahon pukul 10.30 wib
Duksidung jamita patopon ni huriatta do padidion nabadia tusada dakdanak bawa namarguar Jeremy Noah Sitorus anak ni Amata, Tony Liberty Hasi Holland Sitorus tubuni Inata, Madalena Susilowati Sian Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. Napaonopon periodisasi kepengurusan seksi Dohot Banjar. Parhaladoni Huriatta nunga menetapkan tanggal pelantikan kepengurusan seksi Dohot Banjar di hari Minggu, tanggal 20 Mei 2022. Pinangido tu tiap-tiap seksi Dohot Banjar asa pasaton daftar guar kepengurusan melalui dewan-dewan tu sekretariat ni gerejata. Songenima hujahon hamid tiktingon tuhata ma namandongani hita salutna horasma. Saya cari Tuhanku di nomor tanggian tuduhan rohku sakap di roham dia sangat binani Jesus namana lumakap ulang lamani rohku lamani roham masa. Dasana mauliutus di batu pohon menolong binatang liku disakapmu na Tuhan mengahuhon pemainanmu dina persidangan ulang lamani rohku lamani roham masa. Dameni debatana sumurung sian saluhukna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus. Tuhattai. Amin. Amunak kadongan saha porseaon diobbasun madok mauliate do au secara pribadi kami sekeluarga tu sude ruasni Huriatta tu padita tua kasih tua punga parupuan punguan lansia, punguan saroha, bajar rempoa, napo subulung, dot sudir wasni huria, naso hagwaran, la tangiang do panupayo muna, dengkado mardalan, ulaon pamasumasuon
perbagasun ni anak ngami si juga do paruman nami si Cak. Nah di hari Sabtu tanggal 14 Mei asal mama suma tuhata. Jamita diita di bagasa sadarion tersurat di Yakobus 5 ayat 10 1 ayat 10 sonomma didok disi molo arong di tonga-tonga muna nama naon na porsuk martangyang maibana molo arong na marlas ni roha maredde maibana molo arong na marsahid dihamu dijo maka situani huriai asa ditangyakon ibana didapol maibana doho miak marhite-hite gorni tuhani dungi pangulun ni tangiang hapor siao ni mana marsahiti jala paheheon ni tuhani maibana sesama nang dosana mulo tungerong diulahon atong masih topo dosa mahamu doho masih tangiangan asa malum hamu namargogo si tutudo tangiang ni partigor molo dihaburjuhon jolomado sielia sabakko dohot hita guguro ibana martangiang unang jolo roudan jaladang roudan ditanui tolu tahun ono bulan ledeng na dungi diulahi mamartangiang jala di leol langit ima udan dungi dipatubuhot tanoima perbuena ima saatna hamuak kadongat cafur siau belum tapai huti hot parminggota 2 minggu nasalpu di suarahot tuhita marlas niroha jubilate di minggu nasalpui kantate maredde edde hokkamuma edde nai baru sonari di suarahon martangyang ido ngoluni huria marlas niroha maredde martangyang ido tadana halak na porsia ido ciri khas orang beriman hosa hanguluado tangiang hosa hanguluan ni aka na porsia ai marhite tangiang adong perdomuata tu debata marhite tangiang makatai hita tu debata marhite tangiang marsuara debata tu hita marsuara hita tu ibana adong komunikasi tu debata alai kod digohi tod dipurbadia dona martangiang
Jala ikon diajari Tuhan Yesus ibana di tangyanga. Asa hobbar tulomoni rohani debata tangyangai. Nama te nama molo dang martangyang na porsiai. Nang lupa marhosa namai. Ngolodang martangyang ibana. Alanido sadariod dodol hok kuriatta. Asa haburjuhok kamu martangyang. Tekunlah berdoa. Tekun berdoa. Sungguh dia halak natikun berdoa. Berjulu manotong martangyang. Ima dodolhon si Paulus. Sada Timotius 5:10. Tetaplah berdoa. Tetap berdoa. Ima nang nodolhoni si Jakobus sadari tuita. Iro ibana tuita sadarion diarong nama naon na porsuk martangyang ma ibana. Yarong namarlas ni roha maredde ma ibana. Duaci mangodolhon martangyang. Basa. Aidus do tangyang do edde. Idu bandari dokkon. Arok salak dusik kuna julu profesor medok. Ai tangyang nani dehodo edde huriyai. Alai kon edde huriyaro. Dang edde sinanggar tullo. Dang edde di kafe-kafe. Ilona ni odolhoni jamitanari minggui kantate edde nai baru. Edde nai baru, edde ni debata, edde taringot tu debata. Edde taringot tu sifat hakikat ni debata. Edde taringot tu akana pinatupa ni debata. Edde taringot tu kalongangan nabi nain ni debata. Ido edde nai baru. Dan edde na digubah secara baru. Jadi edde nai baru do. Na dibuka detai. Sulit. Hai taringot tu de batari, taring tu pangalahona dui. Martanya kita madok mauliate, maredde hita madok mauliate, martanya kita memuji de bata, maredde hita memuji de bata, martanya kita mangido tu de bata, maredde be mangido tu de bata. Boleh perwak kamu tik-tik. Jala saya ronggo halak na komentar. Ay buasa pola bayano tik-ting i gereja inna. Dang bui tik-tingi di luar ibadahi inna. Asaunak bagat jakku acara gereja. Kamu karungan bagian ni liturgi do tik-ting. Bagian ni agenda do tik-ting.
Bahasa. Perroh kamu tok tikinya mana tiktikon. Taringot tu las niroha. Tubuh anakon las roha. Marulang tahun las roha. Idok ina tahun terbigil itu son menguli anakon las roha. Las roha to. Las roha, gurang las niroha di si. Alai marsahid las doroha. Hau. Apalagi mati. Las roha. Tahu. Jadi di gobar tinggi perjalanan ningoluta dalam suka dan duka. Ido ngoluta. Isido perjalanata. Dangarok kala nawa bersenang-senang terus. Tarung. Suka maupun duka las niroha do hapor suhon boiron na dua peristiwa on pada hok kita sedebata molo porsuk kita tasol soli debata dumita tinggal hon tidak adil molo marlas niroha kita tahalupa hod dewata maredde mardangsa marlomo-lomo minum-minum lupa di debata deu siat debata alani iro di pasingot tita di son mana na porsuk kamu unang lupamu tu debata martangiak kamu. Ulang tahu kamu marlas nirohamu, unang lupamu tu debata mareddehamu. Manotong jagahamu perdomuamu tu debata. Jagahamu. Alai na martangiang tersungut diri. Terguranggo halak. Nah modern, dalam mungkin pamodern-modereton. Martangiang. Dak pola pipit. Dak pola lupitop tangan. Bima songonon. Elak jahudi songonon. Do martangiang. Inat toh. Asa songon na jago ibana. Ijahai mana taring tu jahudi. Tahu, martangiang ikut sian batid, sian roha berbagas. Ini benar hukum, ilopit tangan, duduk, tutup mata, itu dah. Gereja. Ipunga pertanyaan, soni mahita. Soni mana martangiang? Alaya wakarongan. Nanangot dolonon na boloy dokko kamu manotong martangiang. Dakkolam martangiang di rumang nasongoni. Alay martangiang di sadok gulmit ni goluta. Di gereja, di luar gereja, di perdalanan, manang di dia hita, dan boy hita, sirak siat debata, alani dan mukik kita, sotok tong martangiang. Sedetik bernapas, dua.
Alah lapatan ni ngolut tairo ikong gabe tangiang. Ngolut taong gabe tangiang. Jangan tinggalkan Tuhan sedetik pun. Berarti kamu harus tetap berdoa. Batinmu, hatimu harus tetap dalam hubungan kepada Tuhan. Itu. Jadi mulu di gereja kita di pertangan mertangian nadenggan. Pertangian nadenggan. Alai dan holani. Lapatan mertangian. Ngulumido. Batu duhonomu. Ngulum na toktong. Marpardomuan tu debata. Batu duhono tomatongi disikap. Di pangalaho. Di pabaenan. Nah, hobar tu lomoni rohani Tuhani. Hidup. Mulu arong namar sahid. Juma situanin na. Kuwoto mulu marsahid tamu turu juga musitua. Juma situa. Lapatan na juma pedita. Ya itu juma namar tohonan hamalimon. Itu lapatan ni. Itu salah satu isi ni hasil tuan tohonan hamalimon. Ulaun ni malim pamalupot sahid. Ya muluna julu dia Yahudi. Aso sudah jolma boy rotu gereja. Angguna puruon dan boy. Isira manot Tuhan boy manangidang. Neon. Namar tohonan malimodo. Jala tugas nasihe doi. Ikut juwud doi. Tohonan hamalimun nai kopatuduhonon na. Disi. Itu. Alai dang boy namar sahiti sendiri martangiang. Boy. Kemartangiang doi bana. Ini namar sahit. Manang dinahipas ikon martangiang. Alai puasa ikon jawon na situ aro apa. Ai galei bana isi. Perlu dukungan. Galei udah namar sahid. Hidup. Maka tabi bidang bui. Ulu guga rohana. Sugi. Bas tokin naina mau hapein na. Tiki marsahid tahu songoniru aku. Sebulan marsahid. Bang apa ada di diriku dah? Enggak pasah. Huyung harung dokteri situa. Ang kemartang yang gohora. Beh. Aku menang yaku pedita puasa. Ngutang yaku nunggu pedita. Betang yaku. Dilo ison. Idapol homa miak. Miak. Bahasa Nazulu miahi yang enggak bi ubat. Ubat di. Jadi dapol homai. Alai parroh kamu mangasahon gori Tuhani. Berarti dang miahina pamalupon Tuhanido daung. Sonari pe ikut coni do sabutullah. Gorang ubat nuaeng. Ala yang kesohwaso ni Tuhanido dang malum banon ni. Iban na doktor ay angguna pamalupon debataro dangi gurang gua ka doktor mangakui dah. Na pamalupon debataro. Nah, itu ndok ngeson.
Ikon mangasahon. Guari Tuhan itu. Pandai rokok ni. Tidak miak ngai sendiri. Kuasa ni Tuhan. Napa malupon sahitiro. Hamak karungan. Ay nazulu pi. Bulu ningot-ingot. Ay buiro malup sahit. Pamana luka tangan on. Haro tangaku luka na julu tiki maraha. Haro guarreon. Atar ulu daw mangurupi inokku na julu mangalopah. Ay mangiris bawang emak. Baluka. Ibu Tuhan uruh hubakna. Rabang-rabang. Ibu Tuhan uruh rabang-rabang. Hari. Sarang labah-labah. Narungi sale-saliani. Bahasa alih saya apa sih butuh hamil wari teh. Ayah salih saya nu. Semacam rak gue. Ya atas ni pangalopa ni. Ibadu si patai si suban. Itu to. Bemalu bo. Baik kamu masonari sono marang na melu. Laptab ba? Sahit munay. Ayaw parmahat daw. Parmahat korbo na julu. Arong ya hay bulung-bulung. Bulung-bulung ni akka sutuanan narong si. Molo tinggangi ba? Malukat pat bayro niya sosot-sotson. Las malu. Tuhan itu apa melupon. Dia melupan ni rabang-rabang. Dia melupan ni sasitong. Jakon gogo ni Tuhan itu Panginoon. Pamalupot cahit. Ubat hanya menguatkan kita. Salam arung keyakinata. Itu. Ay bayar kamu bau nuaing. Ay arong na pamalupon. Beraku tu ba. Ay darah tinggi ni ba. Nyalang obat darah tinggi. Marusa tokin. Tokin naik romuse. Jikun seumur hidup. Berarti dang melum. Arti dang melum. Jadi kalau kamu miak dan mungkin pamalupon, dan mungkin alai Tuhani pamalupon. Ibana mangasahon wari Tuhani. Hiro. Alai sutung ibek kamu isong bahasa hadatun. Jampi-jampi. Atas nama Tuhan Yesus sembuhlah kau ini. Ayah hadwi. Taksong. Hamu tok tong maru berhubungan tu Tuhan. Kau dimunai, batimunai. Ahapi ubat na walangot Tuhan. Pakai maun. Lau mangaliok ke melumut Tuhan. Jadi manotong martangi yang jala haposi di bata namarhuaso. Pamaluput cahitmu. Dan waik pe kopi ton berek kamu sarung bakna. Alam lau di banon ni Tuhan ni. Tok kinai obuconon dari kalau ni obucup di kusna lau. Itu. Jadi ko Tuhan itu sihapo satka. Iban nekon tong martanyang. Tok martanyang. Tong berkomunikasi do debata.
Toktong perdumuat do debata. Nabadua hon. Maka burjuhon. Tangiang tekun berdua. Naing martangiang di bagasan hapor siaw. Didok dison tangiang hapor siaw. Bahasa Indonesia doa yang lahir dari iman. Jalau do tangiang nasi tong. Ayarong go tangiang nasalah. Adong. Cak kubus opat ayat tulu jah. Namar tangiang doha munian ala irang madjalo. Dang madjalo. Bahasa dang madjalo. Ala salah tangiangmu ina. Salah tangiangmu. Sungguh dia salah na. Dipacuasai hok kamu. Hebar tu hagiuk ni dirimu na. Tu hawa nafsumu na. Dia rotang yang nasalah. Tangiang nasosian hapor siaw. Tangiang naholat di bibir. Di bibir, di hata. Tangiang holat di hamalon makatai. Mabaik kalimat-kalimat indah, puisi-puisi. Tangiang namar noni-noni. Tangiang nasosiak kapor siaw. Di gereja, au porsia di bata ama, anak, dotor di berbadia, haruar siang gereja, lau tu betu. Lau tuakkan nama lo ninna. Batal tangiang muna dari soni. Edak siak kapor siang muna dari soni. Mulu lau do amu tu betu. Tangiang nasahala. Nasosiak kapor siaw. Tangiang nasalah. Gureng dipangido tu debata. Dipangidoan, dipangidoon. Leom maha moraon, leom maha gabion, leom maha sangapon. Alai dung ngelian hamorau ke gabiok ka sangapon tu dia ipakke. Iman dok ngadipat cuasai hot. Pemborosan. Holan pasonak sonang dirina. Dan di hari koton dari debata. Dan di hari koton dari Tuhan ini. Ia ileok kamoraun. Lau tu dia hurua. Mangurupi dongamu di ileok tuhoi. Datunga holet di dirimi. Ileok kasangapon. Lau tu dia hurua. Lama bandadeng kado tu sudah solma. Bulu nasa angap po tangi honon di solma hatam. Hata honon mumaradengkan. Asa nadengkan di ulah solma. Dang lau menindas. Dang mengalului korupsi. Ido. Gurang ngai hamorau di Portibion. Justru dipakai. Foto hamuna gumorang pembunuhan ise marencanahon. Mengutun penelitian akan amora merencanahon. Pembunuhan.
Narok kepenga. Bahasa mangulu. Pembunuh bayaran. Bisa membayari. Di Amerika besok ini loh, Yahuda. Orang kaya banyak. Kurak kepenga. Dan ibu tu itu dia benonna. Arong gosol mapua si bana bulu tersiksa dongan na sebotoamu. Arong gui. Bulu mati dongan ni bay. Iwangi mana ma pembunuh sampai kelibana. Di patwa saehon. Nani leon ni rebata tu ibana. Maka pertanyaan nasalah. Tak kasih pasti ngoci Jakubus. Salah tangyang muna. Ipat cua sayok kamu. Dipakai makosomi dongan na. Dipakai berbeda-beda pun. Aku mana macua sayok. Jadi martangi yang ikut siaka borsiaun. Siaka borsiaun tu dia bata. Mul siaka borsiaun tu dia bata ro. Ikon mangulahon na ni halo mohon di dia bata ro. Sudah si leon-leon naik. Pakai otak. Mengelului narikot di Tuhan. Tangiang nasiak kaporsiaon odo na panguluhon. Ido na panguluhon. Ido na paluahon. Jala haluahon nani leon ni de bata. Nani leon nasiala tanyak tanarosiak kaporsiota haluahon na hibul. Holistik idok akka bahasan wain. Jasmani, rohani, malum dibaik. Acara kola daging enggak malum. Alai partodion nabe malum. Ayarong go halak maluk perdagingon na. Alai partodion darau. Saya terus do hosomi di bagasan dirina. Terus do elati, terus latei. Holani do di rohana, holani do di rohana. Boto hamu do, mersahik maiban alani. Lau tu dokter. Ilului dokter. Emerai do dia macam maka siksedo ka dia sohu boto madokoni. Ima. Dan dapat bahasa ayah dosa na do. Nama ngalang diri nih. Puamulo ni hosomat dongan, nani hosomani namar sahib. Diri bo namar sahib. Diri miro harak hosomi. Hosom. Ngotlas mui. Jadi unang baik kamu sahibmu. Itu. Holsomi. Holsuat terus. Holsuat. Ngailok bahupuna. Ala suarok bahupuna do pesian. Nasing. Tok yolso. Saya holani holso. Iya naung nileon naud dang yalakson. Batu masahid datong pasti deh. Aiso hiai boto makalatson. Ede saya bersyukur. Alai pabainan roha hata saya holsoan. Sahib pertudion. Biro. Asa malum pertodion perdagingon. Naeng ma martangiang sian hapor siau tu debata.
Adina martang yang ita. Siakka porsiotto tu debata. Ingototta ma. Nai huddo tu hama malum mi perdagingotta. Hama malum partodiotta. Adi pa malum perdagingotta. Disesa nang dosatta. Ido pamalum. Ido hamalumun nasyad debata. Dakkola dagingnya. Alay dosa na be. Disesa. Ido akan napina malum mi debata. Napina malum mi Tuhan Yesus Kristus. Pitor bersaksi doi. Maka tidak ko taringot tu. Debata. Ay nga di day mana de. Debata. Alanido. Hamak karungan. Mulu. Tangyak ka porsyoni. Madok tu kita. Asa masih tanyangan. Masih sesaan. Dosa. Masih tanyangan. Halak na martangyak siya ka porsyona. Ikon disesairu dosa donganna. Ikon ditanyak koniro. Donganna. Dak boleh ikut cai di begi. Dak boleh ikut cai begi unirongat tanyak konoton ibana. Ati biarang kiai bagi kamu tanya kok kamu, dak pola ubah buah-buah. Daun. Masih tanya nga gabi ngulunay. Iko nguluta roi na masih tanya ni. Iko nguluni na porsia roi. Iro iban na maju huria na parjoloi. Jahamu kisah para rasuli. Aina masih tanyangan donesida. Masih sesa dosa. Mula rong dongan na mardosa. Dan laus di gojap poni. Yurupi. Di sesa dosa nai. Itu. Sungguh dia manesa dosa. Itu nak ini tanyak tatu debata. Dinarok perdumuat tatu debata do. Boy hita pasahat tok kasesani dosa. Anggo suarong go perdumuat tatu debata. Ba no mo manesa dosa ni dongammu. Ora Kristus dona manesa dosa. Jala mo luarong na masih share dosa. Masih tanyangat di huria. Nang di tonga-tonga ni keluarga. Jupang maharameon. Jupang mahasadaon. Nang di tonga-tonga ni huriai. Alay mo ngarong bayi. Gaur ma. Gaur. Ay suarong jol maon. Na sumerdusa. Angarong jol maon na sumarhahurangan. Jadi mulu arok kahurangan nidongan. Dan gebe. Roado nga ni. Urupan doi bana. Urupan. Dang dohono naswasi ya doi. Naswasi sih. Dah, dia urangan nai di urupan. Ikon nama si urupan do. Hidup di huria. Ido ngulu di huria. Masih tanyangan, masih siasa dosa. Baraku tu marang dulu hamu isi. Ayo berek songon namu dok gua mau bagi tanya dah jami tahu. Hidup. Lakola ni. Halak na martangiak sekka porsionna asing dia masih tanyangan, masih siat dosa. Tidak ada yang mustahil bagi dia. Markusia dubrutolui. Na marhugugodo. Na porsiairo. Patu pahut jaluhuna. Berek kamu so. Na porsiai. Sebetulnya. Taruh. Debataro. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Tapi bagi orang percaya pun tidak ada yang mustahil. Tidak ada yang mustahil. Jarang boy terdohonota. Abu ama bayin ni. Tangarongi. Unang pitor so.
Tidak ada yang mustahil bagi orang beriman. Karena orang beriman tetap satu dengan Tuhannya. Sehingga dia selalu dikuatkan oleh Tuhan. Tidak ada yang mustahil. Porsia rohamu disinang. Porsia rohamu. Porsia roh ita salutna. Enggau. Donok ku Tuhamu. Porsia situ tuh. Basa. Ai dia kapak ku basyokku di huria. Duk salpu wabasi. Selongang kau. Kok bisa ya? Kok bisa ya? Siak huta-huta rau masuk tu plaju. Siak huta-huta. Marhata Indonesia bilang ku boto. Begitu. SMP 2 dau. Tu plaju langsung. Di sana kastap. Karena hibat-hibat. Wah, mermobil. Mermobil. Hibat ya ubah, tiki. Hei boy, luas Tuhan yau mengulu hokuriai. Suatu yang mustahil do yawi. Boy do. Holan na merjuzi na si desi. Holan na usonggai do na merjuzi. Muruk si de tu merjuzi ho sondiku do. Boy do usonggai si de. Bada kutong na bu, ba si buaya harus songgai nak na jago na ruaku. Alai moto esida, nasalah rohnya bercuci. Stop dok non stop dang boy berperdumuan. Beh, dia udah dan niku. Darok si tapi joloni debatan niku lo. Boy, siapa pertanyaan nasida. Mustahil lo sebetulnya yang gue dia. Bebida mau tujuk aja. Luar biasa. So ya 2 tahun sifat kita dah. Tiki. Holan naik tur Yusir. Bawa nak tahu sih bah. Kok bisa ya? Kok bisa? Harung isi jebu. Ngai kuasai Jawai. Rumah sakit bitis naik sapingi gari jebu lolam 7 je. Kita kembalikan dikit tak ngau dah Tuhan taruh kembali ke HKBP. Bah, bayi waktu ni sonari 10 miliar itu mungkin jual lu ni. Ini dikit taruh. So ya bagaimana harung isi membangun tu hidasi. Paras-paras ni gereja dikit taruh. Gerong pertemuan naik dikit taruh. Luar biasa loh. Gurak paraluan. Karena malu isi. Mula orang isu masih sudah ni Jogja tiki jamahku. Karena hiba isi. Kabar politik. Karena pister. Profesor. Honop tahu na usibah. Selamat loh. Duk salvo mustahil deh saya utulah. Bukan pendeta WKAH mau. Sesudah rohani bukiku sembuh dah. Bukan. Iba pindah mau tu kota bumi. 80 rumah tangga. Isi. Holanonom ma pegawai negeri. Arong jaksa, arong hakim. Taruh imba asing ni per 3 hebeng, per kredit. 80 rumah tangga. Sohuria. Pertanyaan tu be. Ili amma ikoko bahasa kutu sikincau. Walu som sakota bumi. Ho bahasa tulang bawang. Ada kuota biga zomi. Daya murni. Doh aka belum kencono dok nasi ngai kilometer rui dak kurier be
Mana ngah? Tulu bulan au dang majalo balad biji. Tak ke hube bubuy. Naik pe usami tahun. Tulu bulan. Dang arong jebu. Arong jebu. Bapakku beson naliaro hana mengideu. Itu ngisomma bayon. Pedita. Iujak konon di gereja topas. Isi mau. Alai boto hamuro. Tolu tahun sebulan gawe resort kota bumi ku tinggal. Resort. Di tempat ton namang katiau susi. Tolu bulan lari sini. Bahasa lari kau inna. Bahama. Hula budak di sidongan inna. Bahasa pedita sihan. Boy sina. Naritik inna. Naritik gawin na. Ini kelihatan. Ada yang kau tahu? Satu. Yang mujizat dusdi. Tidak ada yang mustahil bagi orang beriman. Benar. Betul. Lui. Ini puang nahu pangidu waktu Jakarta? Tahu. Salah ibu luar rumah upang hidup. Tidak. Di tempat tu nau. Tu Jakarta ron. Inai purus tiki. Aronggo niat cer ruas ni huriau madok tiki. Dak polo bebe warra. Anggo bayon ko tu Jakarta ron inna. Ruas ni huriat todi. Dang go be hutaddo. Ko tu Jakarta ron inna. Pejabat du ruas ni huriat tiki. Tu Jakarta ron inna. Udok, sotu ngirip po ibana bolo tu Jakarta, lomo-lomo na tuau. Bahiru udok ko. Dedak ke upang iru-iru. Nanek udok tuamu setabi bolo dang nama dok na jago setabi ke mustahilan do. Mustahil itu gabi resort. Nuang lau mahamudusi. Ati biaro hono muna na merga buso suku kamu sol mai si sewa usi. Maca dengaku gari jei mbuang mbuang. Maca dengaku rie 10 hektar tano pergarongan nasi den wae. Yang mustahil, tidak ada yang mustahil. Bagi orang beriman. Dangaro. Baru akamang. Kamu kainan. Iro kamu nak kining porsiero hamu isite. Porsiero hamu ate. Jawab pena jolo nyot tanuan 5,4 M. Aronggo madokon daktar bahani padita rangok kepeng huriau. Baru dapet tita roi marang edang. Yang membangun gari jawab ahanok ko gerongon. Sekian M, saya tahu cogok. Dan mereka kamu, dangarong na mustahil. Alay baron weng. Nga hampir ono bulan dang marabok huria. Rabok huria no madokon. Berek kamu so nyan na ipudian, nyan na ijulunya. 10 M. Rabuk huria rumah dukun. Urok 170 halak kali 100 juta. Tolong kita cari orang yang mau meminjamkan sementara uangnya. Saya satu dari 170 orang itu. Darong besar 70 halak nasongonawi hurion. Darong B. Meminjamkan sementara.
salah meminjamkan sementara daong. Yesus pe pinjam sementara ro, halo de. Jahamui. Sementara. Buat marisan. Inna tu sisian nai. Mau darong mandok dia, narikot di Tuhani doi. Ibuat. Apa sebuah temu narikot di Tuhani doi. Kupa ulah kami piano. Sementara ro, sementara. Puasa tapason. Hape ramok huria. Ay belum ramok huria nama kata-kata itu, nang nama buah putusan. Nang membuat ketetapan. Tidak ada yang mustahil. Tidak ada yang mustahil. Daripada itu diambil yang tidak kita sukai. Bamai. Mobil muna pedang buisian no. Kolam marjamita usut congono itor goran siana. Tidak ada yang mustahil. Jadi jangan gerakan kita, jangan pelayanan kita yang biasa-biasa saja. Marjamita, marpungu-pungu, baretreta mianol lansia. Baik karena biasa-biasa namanya. Mari kita tunjukkan bahwa memang bagi orang beriman tidak ada yang mustahil. Nah sudah muadok tidak ada yang mustahil, percaya enggak? Itu. Di ngolumi painang, tidak ada yang mustahil dah. Orang itu tordok kamu, tidak bisa. Tidak ada yang mustahil. Lakukan. Hunak betor menerah. Pero, anggona biasa-biasa itu, baik mah olak ni mai. Marhaliak kaliang mahita. Songoni. Dungi loja mahita. Dungi pusing berbeda mahita. Ini. Orang yang berdoa dengan doa yang lahir dari iman, tidak ada yang mustahil bagi dia. Gajak kuza mi tahu. Alai basali-sali do marjamita ya. Hiro. Taringot tu tangiang hapor siaonon. Diakhiri dengan amin do tate. Amin. Ya tu siamu do amin on. Molo hata hebir amin. Aronggo hapor siaonon. Hapor siaon hata hebir aman. Aronggo hubungan itu amin. Amin. Aman ninna berarti dia pegang teguh janji Tuhan itu. Itu hapor siaon. Ikut saud doi. Ya lu si marohot. Amin ninna. Lapatanna. Olo. Ima tutu si tutu doi. Leonon ni Tuhan do. Nani. Pangidomi. Alanya. Ala Tuhan do manuruhita mangido. Tu ibana. Dak Tuhan mangido. Tuk tuhiamu mah say. Bukan daro. Luluihamu mah say. Ilo kapang ilo kamu say. Tuhan nomor do. Jadi amin dan gabe penutup dua lapatan ni. Daun. Tutu si tutu ikol yanon itu Tuhan. Aibana do marsuru martanyang. Na berpudi do ijami tahu na berpudi na mau. Molo Mekah burjuhut tangiang nak nikang ngahurok tetap berdua manotong martangiang berdua hon tangiang hapor siau itu jenak pesongon na losok ruang bebi songon na nang mulak kamu anggo na perpudut do honok kudo pesedenai mau na Mekah burjuhut tangiang na perpudio ikong gabe halak partigor ita halak partigor iruson aina marhaga godo tangiang ni partigor molo dihabur jeko partigor ro nama tangiang hapor siau ni
Songo Dio partigoron. Halak na jujur na bui dihaporsiai. Bui haporsiai. Bui dihaporsiai Tuhan ibana. Ahana pinagironai dihaporsiai Tuhan na pakyotta doi tulomo ni rohani itu. Tuhan, iro. Iro. Dak pakyotai hola tulomo lomota sendiri. Tulomo ni rohani Tuhan. Ikon halak na partigur mahita. Nabui haporsian di hata doh di pabenan. Unangatong saya tapangido asa ululu hita martang yang rupani laumangan nung da sabtang yaktai akadongan nami nasodopok mangat Tuhan leom madina sida nahita songun na tabutang yaktai songun na burju hita ibe alai boloro nasodopok mangan itu hita lihat jo dang ulu hita mangaleona te dang jujur hita tangyakai dang jujur iko jujur roh hita ditangyak molo tapangido hita be iko nolo mangaleon nasongoni tu dongata itu haburjo kita martania amin. Jahuba debatanami mauliate hupasatami tuho sialasi do holong niroham dihami pasu-pasu ma hatam nak hubigi hami asa gabe halak si pertangyak kami nama kaburjuhun tangyangi satok-tok kami merperdumuat tuho saur tuho di sadok gulmi ini ngulunami asiroham Tuhan dilas niroha doho diapur suhope manoktong mahorak do kami alani Tuhan upasatami karena marsahid tuho asa pamalumemu nasida karena marsahid nasoha guara kami ganuk marsada-sada na ditik-tikon doho nasu tik-tikope na dijabu manang di rumah sakit pe tu koma Tuhan napa malupon syahid nasida karena marlas niroha dina marulang tahun do dia karumang ni ulang tahun nasing gope nani leom tu ganup ruas ni huriamon homa Tuhan nama masu-masu nasida asiroham luas mana sida maredde mamuji pasang pokok asima roham Tuhan sesa madusenami jalo tangyangon marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredde mahita hupa pumupelian Di
Tapasahak ma peliatta tuamatta di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di benua gijang hodo harorwan ni saluhut sileon-leon na dengkat do nasa uli basa na mauli utus. Kupasat kami masian na leon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhok karajaom mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam grigir hami maddo mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di benua gijang. Saya pinarbadia magoarmu. Saya roma harajaumu. Saya saut malo monderoham di benua tungaon songon na di benua gijang. Leom matuhami sadarion hangoluan siapari. Sesa madusa nami. Songon panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unang hami tugiho tu panghujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim. Kaparhubas songjok mahamuson. Tuh kita sudah nasa hurion dohonon nami Tuhamu mulak mahamu di bagasan dame horas ma di kita sudah.